Soldier, the bad guy,
ဘုရားငါတို့တွေဒီကုသလကုသိုလ်ကိုယန္နုနကရိယာမပြုကြကုန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ယန္နုနကရိယာမပြုကြကုန်စုကိဉ္ကုသလကရိယာမကုသိုလ်ကိုဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဘုရားငါတို့တွေဒီပါဏာတိပါဒံ ပါဏာတိပါဒသတ္တဝါတွေကိုသတ်ရှင်းမှာဝရမေယာမရှောင်ရကုန်စုအလိုလိုဖြစ်လာဘယ်သူမှမောလဲကဘာကြီးလူမကြလားအောင်သတ်ပြီးသိကုန်ဒီအလောင်းကအမှုတွေကြည့်ပြီးတော့စေတသာဝိကတွေအလိုလိုဖြစ်ဣဒံကုသလံဓမ္မံသမာဒါယဝတေယမ ဤကုသိုလ်ဓမ္မကိုတို့သောက်တည်ခြင်းသုံးကြကုန်စို့ဤသောဘဝေတ္တိဖြစ်၏ပေါ်ပါဘာနာရိပါဒဝရမေယမသတ္တဝသက်ကိုသတ်ခြင်းမှာရှောင်ကြရအောင်ဤတံကုသလံသမာဒါယဝတေယမဤကုသိုလ်မျိုးကိုသောက်တည်ခြင်းသုံးကြရအောင် အဲဒီလိုအားလုံးသဘောတူတမ်းမြင်ညွှန်ကြတယ်တေတုလူတို့ဒီပါဏာတိပါဒံပါဏာတိပါဒမှာဝရမေသန္တိရှောင်ကြကုန်လိမ့်မည်ဣဒံကုသလသမာဒါယဝိနိသန္တိကုသိုလ်ကိုကျင့်သုံးကြပေကုန်လိမ့်မည်တေသံကုသလနာဓမ္မနာသမာဒါနဟေတု ကုသလနာဓမ္မနာသမာဒနာဟိတေကုသိုလ်တရားတွေကိုစောင့်တည်ခြင်းတည်းဟူသောအကြောင်းကြောင့်တေသကုသလနာအဲတေသတေတေကုသိုလ်တရားတွေကိုစောင့်တည်ခြင်းတည်းဟူသောအကြောင်းကြောင့်တေထိုလ်လူတွေအာယုနာဘိဝတိသန္တိအသက်လည်းပဲပူပြီးတော့ရှင်းလာဝဏ္ဏဘိဝတိသန္တိ ယုတ်အစင်းတွေလည်းပဲကောင်းတာအာယုနာမြေဝဒမာနနာဝဏ္ဏနာမြေဝဒမာနနာအသက်ရှင်ရုပ်ချိုးဖြစ်လာကြကုန်သောဒေသံဒသဝုဒ္ဒယုကနမနုဿနာထိုဆယ်နှစ်သာသက်ရှိကြတဲ့လူတို့ဤ ဗုဒ္ဓသာသမိတို့သည်ဝိသတိဝတ္တာယုကနှစ်20ရက်သက်ရှိကြကုန်၏ဘွေသန်းသည်ပြေကုန်လိမ့်မည်။ဘေကွေယန္တုတကောတုကမတေသသတ္တနာတုသတ္တဝါတို့မှာအေဟောဘွေသတိဒီလိုအကျံပေါ်လာပြန်ပြီ။မယံခောငါတို့သည်ကကုသလနာဓမ္မနာသမာဒနာဟိတုကုသိုလ်တရားတွေကိုစောင့်တည်ခြင်းတည်းဟုသောအကြောင်းကြောင့် အာယုနာပိဝဒ္ဓမသလဲရှိလာကုန်ပြီဝဏ္ဏနာပိဝဒ္ဓမယုတ်စိတ်တွေလည်းသဗ္ဗေကုန်ပြီယန္တုနာတကယ်လိုပြန်မယံငါတို့တို့သည်ပင်ရောသောအလုံးလုံးမတ္တယာတန်ရှိထဲပင်ရောသောလုံးဝါပင်ရောသောမတ္တယာတိုက်ထက်အလုံးကုသလကုသိုလ်ကိုကရိယာမှပြုကြကုန်စို့ ကိင္ကုသလံကရိယာမှာဘယ်လိုအလွန်အလွန်ကုသိုလ်တွေကိုလုပ်ကြမလဲယန္တုနာကေယိမယံငါတို့တို့ဒီအာဋိဏဒါနာဝရမေယာမှာငါပါတိကသုရပါတိမပီးသောပိရှင်မပီးသောပစ္စည်းကိုခိုးယူခြင်းမှာရှောင်ကြကုန်စို့သောကကာမေသူပိဇာစာရဝရမေယာမှာကာမကောကောဖောက်ပြသောအကျင့်မှာလည်းရှောင်ကြပါကုန်စို့ 4. ဘုသာဝါဒဝရမေယမမမဇဂပြောကြခြင်းမှာလည်းရှောင်ကြပါကုန်စို့5. ဘိသုနာဝါစာပိသုနာယဝါစာယဝရမေယမဂုံးတဲ့ဇဂပြောကြခြင်းမှာလည်းရှောင်ကြပါကုန်စို့6. ဘုရုသာယဝါစာယဝရမေယမယိမ့်ပြကြမ်းတမ်းတဲ့ဇဂပြောကြခြင်းမှာလည်းဝရမေယမရှောင်ကြပါကုန်စို့ 9. သဗ္ဗလာပပတိဝရမေယမ
Then be also Jamale by Jaja Babozo. She a baza, but I hear him a baza, the angle of Beja Babozo. Goga, Yavada, but I hear him a Yavada. Say, ye, she's a daughter, will a better hear him a Beja Babozo. That's a Mesa de day, but I hear him. Meza di di niya se ma gole beja bagozo. Se di jaro de yo dhami beza hi yama adama ya kaya widama lobaya meza dhamaya di diya dhamma gole beja bagozo. Yanu na giri maya ngaro de reli Sally, Madi and Adama, a pig or Lujuja Bagozo. Madi and Adama, a pig or Lujuja Bagozo. Bidi and Adama, a pig or Lujuja Bagozo. Daminya, Ada, Daminya. Adama, Yaminya, Adama. Guli, Zita, Bazai, no, Adama. เมสิเกราเรอกอเปลี่ยนปุจุปุถ่าตะเสเนชิบอีดังกุตละธรรมธรรมดายะวะเตยามะเอริกุโตฤดุฤจิญญะบากังสุไกติมุติมัตติยะปุยตันติเตโตฤเรหะมัตติยะปุยตันติอเมโกและลุจุยะโก Bidhiya Bhidhani Bhigo Lelo Jujya Goma Dhamiya Yahanari Goleve Bhyaminya Yadiri Goleve Ayodhi Jujya Gomi Adama Kuli Zedha Pasayi No Adadega Jire Bhagore Golumure Shiya Tolong lepas lojuja bagusu, idang kuda lan temadaya, udin nanti aku biasa. Era kuda lan ada mana temadana hidup kudo lego cintanya dihudo jauhnya. Tiada eri lulema, ayu nabi udin nanti. อันเดลเลชิลาจาโกเลเมวนินาบีวะเดตันติยุสินติเลกอลาเมอายุนาบีวะดะมะนะนะวะนินาบีวะดะมะนะนะเทศิยุชโชผิดละเตลูริวิทะติวัตตะยุกานะมะนะตะนะเนี่ย 20 กะนี่ ได้ชื่อแต่ตะมีนี่ผิดจักมั้ยตะบ้าบ่แค่ดอกลีเซโกนะสะเดอะเนาะอธีติวัตตายุกา 80 ဆက်တဲ့စတဲ့ပြီးတော့ရှင်းသွားလိုက်တာအဆုံးလမ်းပါလေအသီတိဝတ္တသဟာဘာယုကေသူဘိကဝေမနုသေးသူနေပေါင်း၈သောင်းအသက်ရှင်တဲ့လူတို့မှာပင်စဝတ္တတတိကနေ900သက်ရှိရတဲ့ကုမာရိကသတို့သမီးတွေဟာ ลัมปเตยะนี่ชื่อตั้งได้แล้วยอกยอนี่900ยอกมาเล็ดถัดเลยสุดะคิดตะคิดเปลี่ยนติดเออแล้วเอ้ยถัดได้จ้ะเราเปิ้ลบ่ก้องตาแกเสร็จป่ะอะมีเทวตาตาตายุเกตุเบกวยมนุษย์เตตุ Takura tu ye, no?
နေပါရှေသမတ္တရှိတဲ့လူတို့ရဲ့ခင်မတယောအာဘာဒအနယောဂသုံးမျိုးရှိတယ်အိသသမေသစာလောင်ခြင်းအနတ္တနာစာပြီးအစာမကြည့်ဇရာအိုးတယ်ယောဂအတာပဲရှိတယ် 那是那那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 
ဒီစေဥစ္စာလည်းချမ်းသာကြွယ်ရတယ်မြို့ရွာအင်ဂျီအဆောက်အဦတွေလည်းပဲသိစီကာမနိဂမရာဇဓာနီယောယွာလေးဒီကုန်းနေမင်းနေပြီးတော့ဒီဟာလေးပုဂ္ဂုတမံပါဒိကယောနေရတဲ့မြို့ယောနေရတဲ့မြို့ဘာဖြစ် เจ็บเปลี่ยนပြီးတော့မကြတယ်เจ็บကောင်းငယ်ပြန်လာဆင်းမဲ့လို့လွတ်လိုက်တယ်ဟာယွာကြီးဟာဝင်နဲ့ဆင်းမဲ့လို့လွတ်တယ်ဟိုမှာအိမ်နေဆင်းမဲ့လို့လွတ်တယ်ဟိုနဲ့ဆက်ရုံလွတ်เจ็บเปลี่ยนသွားတာအဲ့ဒီเจ็บဟာမကြနိုင်ဘူးတဲ့ကြာစံနေရာမရှိဘူးနောက်တစ်မျိုးတည်းပဲကတော့เจ็บเปลี่ยนမကြဆက် เจ็บเปลี่ยนပြီးတော့မကြနိုင်တော့အောင်ကိုပဲစီကားနေတယ်เจ็บကောင်းငင်ကပြန်လာရင်မြေကြီးစင်းစရာနေရာမရှိတော့အောင်ကိုပဲစီကားနေတယ်အဲ့ဒီအရေးပဲဖွင့်နေတခြားတပည့်တွေအများကြီးရှိတယ်စိတ်ရှင်တဲ့သိရုပ်မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ဘာမှအရေးမကြီးဘူးဒီကိစ္စနော်เจ็บတွေပြန်လဲလို့ရှိရင်မြေကြီးစင်းစရာမရှိတော့ ဒီဘေးရွာကနေပြန်လာရင်ဒီဘေးအိမ်ကနေပြန်လဲလို့ရှိရင်ဘေးအိမ်ကောင်းလို့နာအဲ့ဒီအိမ်ကောင်းလို့ရတဲ့ဆက်ပြန်တော့အိမ်ကောင်းလို့နာဒီလိုလည်းပဲဖွင့်တာအဲ့ဒါလူနေတဲ့အကုန်လုံးစိတ်ဆက်ပြီးတော့ချိတ်ချိတ်သဲသဲဖြစ်နေတယ်ကောဂုတ္တပံပါတိကကျက်ပြန်မကြကျက်ပြန်သွားတဲ့ကျက်ကြလို့မရတော့အောင် အိမ်နေစီးနေတယ်နိုင်တာကြီးဟောအတိတိဝသသသယုကေသူဘိက္ခုမနုဿေသူအယံသံဗုဒ္ဓိပုံအဝိစီမင်းကြီးဂျာမရှိလောက်အောင်ကိုပဲဖူတော့ပြစ်သိရနေသည်ဗာရင်နဲ့မနုဿေဟိ ရဲကိုမရှိဘူးတဲ့လူတွေကိုပြစ်သိနေတာပဲတဲ့ဒီလူစီကဥပမာတရတာပြီးမတော်လဲနလဝနာကျူတော်သရဝနာဝါတော်ချက်ခဝေယုံကြီးချက်ချက်သိသိဖြစ်နေသလိုပဲကျူတော်ကြီးချက်ချက်သိသိဖြစ်နေသလိုပဲလူတွေချက်ပိတ်သိနေတာပဲ အဝိစိတ်ဆိုတာအဲ့ဒါပဲဂျမ်းရှိအတိတိဝသသသယုကေသူဘိက္ခုမနောသေသူအယံဘာရဏတိဣဘာရဏတိပြုကြီးဟာလေကေတုမတိနာမရာဇာဌာနီဘဝေတတိ
เอริกเฮยายบารันดีนามะเปี่ยวไล่เมเกตุมดีเมเนติรอยีผิดตอมเมเอดาเสวะผีดาสะบะหุสนะสะอาเกนามะนัตตาสีกาเรจွယ်วะเรลูเรเนเปี้ยเนเนเรตุเบิกขาซาเสียเรอลุนปอนอะดีดีวะตาตะตายุเกตุเบิกขเวมะนัตเตตุ อิมาตะเมสัพพุทธิเปสมุทรีปาวุยิโยนี่ตระกวยานะไม่เปล่าอุตตรกุรุไม่เปล่าปวาวีริหะไม่เปล่าสันโดราทีนี่นกระทหัตตานี่ปวยตันนี่မျိုးรีเด 묘ရိကတော့ကေတုမတိရာဇာဌာနီပမုခာနီ묘ရိကတော့ကေတုမတိမျိုးပါဗာရဏသီကိုနာမည်ပြောင်းသွားဘေခွေယန္တာသီတိဝန္တသတ္တယုကေတုမနောသေသူမေရှေသောသက်ရှိတဲ့ဒုလူရရဲ့ခေကေတုမတိယာရာဇာဌာနီယာကေတုမတိဆိုရဲမင်းနေပြီတော့မှလေသင်ခေါနာမရာဇာ ดาละเนมิโมดอเป็นขะสัจจะเมหะဖြစ်နိုင်မယ်စေကဝတိစေကြာရဏပိုင်းနဲ့ဓမ္မီကောတရားဆောင်နဲ့ဓမ္မရာဇာတရားသဖြင့်မင်းပြုတယ်စတုရံတော်၄ကျော်လုံးကိုအစုအဲမေစီတိ တပိတေကဗာရဏသိအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဒကမာလုံးအုပ်စိုးဝိဇိတာဝိယသုမန္တမယအောင်မြင်လိမ့်မယ်ဇနဗရာထာဝရိယပတ်တော်မြို့ငယ်လေးတွေရွာငယ်လေးတွေလက်အောက်ခံမြို့လေးတွေမှာထာဝရိယပတ်တော်ငြိမ့်ငြိမ့်ချမ်းချမ်းတည်တည်ငြိမ့်ငြိမ့်ရှိလိမ့်မယ် တတယရဏသမနာကတော့ယရဏခန္ဓာပါးကိုပိုင်တယ်တသိမာနိတတယရဏနိဘွေသန္တိအဲ့ဒီမေရဲ့စัจ္ဇာယရဏခန္ဓာပါးဆိုတာဒါတွေပါပဲစက္ကယရဏစัจ္ဇာယရဏဟဋ္ဌိယရဏမြေယရဏအတ္တယရဏဟဋ္ဌိယရဏဇေယရဏအတ္တယရဏမြေယရဏ มณียรณะปรมยายรณะอิทธิยรณะมีปยาจียรณะกาปริยรณะตถียรณะมณียรณะมณีปรินายกยรณะมีวาตาจียรณะเอนี่ยรณะคนบัดตุไปเนอัตตโตมิญญีเยพุทธะตาดาริกะรอปรโรทหะตาตะท้องจอเว เอพุทธะตาริกาเลตูราตะเยก้องเนยิเวเรกะรูปาสิตไตเนเนี่ยอลอเยเยเนปกุปรเตนะปมัตตนะไตเตอ่องเนปกุตอดโดสัจจะมิญญีหาอิมังปทวัยติเต็งขะสัจจะมิญญีหาอิมังปทวัยอิเมยีโกตากระปริยันตัง သဘောတရား၄စုံကိုထိဆက်သိတဲ့အောင်၄စင်းကိုထိဆက်သိတဲ့အောင်အာဒန္ဒီနာဓမ္မပိပဲနဲ့အာသတိနာလက်နဲ့ဒီမပါပဲနဲ့ဓမ္မီနာတရားနဲ့သာလင်အဘိဝိဇိယအောင်မြင်ပြီးတော့အစ္ဆဝတ္တိအုပ်စုနေလိမ့်မယ်အဒ္ဒံဘလောရှင်းတော် อัสสะภะอะเตติโหตตตตายุเกตุเบกขเวมนุเตตุเบกขเวยันโนเตติโหตตตตตายุเกตุนิปองศีลตังเตศีญาเรมนุเตตุลุโรยะขะมะมิตติโยนามะภะวะมิตติยะอะนิจิเรญัสสะพะยาติโลกิอุปปิสิทธิณี
อรหันตมะตันตุฑโฑวิสาสรณะธัมมานันตุกะโตโลกาวิรณุตระปุริตะธัมมะตาระติตัฏฐะเทวะมรณะนะปุฑโฑภะคะวะโกโกบะเนี่ยปิสุงเนี่ยมิตติอ่ะเมษวะพะยาเนี่ย 7 เอ้อดิสาบาบาบูမြုပ်တယ်တက်ကကအသင်ချင်းဟာဒီတက်ဘုရားမပွင့်တို့တက်ပုံပြောနေတဲ့ခက်เนาะအာယုဝနာဒီဝဒနာခက်တခေလွန်သင်ချင်းဟာဒီဘာဖြစ်လဲဘုရားမပွင့်အဲ့ဒါမှဒါစာအဲ့ဒါကျောင်းတယ်မြုပ်ထားတယ်မြုပ်ထားတယ်ကျောင်းနေတယ်မဟုတ် ဘာလို့မပွင့်သိဖို့ပြောတိုးတဲ့တဲ့ကောင်းတွေကအနိစ္စကိုမယုံဘူးဒုက္ခဟောအာနတ်လဲလက်မခံသိပြီတဲ့တက်လာပြီသက်တေကရှင်းနေပြီအနိစ္စဆိုတော့ဘယ်ယုံတော့မလဲသိမှမသိပဲယောဂါလည်းဘယ်နှမျိုးပဲရှိလဲအိစ္ဆာရဲ့အနတ္တနဲ့ဇရာရဲ့ဒါပဲရှိ 96ပါမရှိဘူးလေကိုရိုနာဗိုင်းရပ်ဘာညာမရှိဘူးအဲ့တော့ကောင်းနေတဲ့ခေကြီးမှာလူတွေကအနိစ္စမယုံဘူးဒုက္ခမယုံဘူးအနတ္တမယုံဘူးအဲ့တော့မှတ်လိုက်တက်ကတ်မှာဘုရားမပွင့်ဘူးအဲ့တော့ရှင်းသောင်းတန်းဆိုတာဆုတ်လာတဲ့ရှင်းသောင်းတန်းကိုပြောတာလို့မှတ်တာအသေးရှိရတဲ့ပြန်ရောက် အပြည့်ပြန်ဆုတ်တကယ်နဲ့တသန်းတန်းတသိန်းတန်းဆုတ်လိုက်ရှင်းသောင်းတန်းအဲ့ဒီပြန်ဆုတ်တဲ့ရှင်းသောင်းတန်းမှာပွင့်တာလို့မှတ်သားထားအဲ့ဒါမင်းတို့ဒကရာကြီးစရာမလိုဘူးငါကြည့်ပြီးသားပြောတယ် เอราชุกกะชิตตังนั้นมาเปล่าหลุขอหลุล้วยเลยซุยุลาบิซุยุลาบิกูไม่จีนี่ตะบีมาตาเวงก็ผิดเลยในหลูนี้ห่าอ้ายเลยอ้าซุยุกุมิสันนิฏฐะตองไม่ยอมเตือนเล่นๆเนี่ยป้อทาสันนิฏฐะตองไม่ยอมเตือนหลูเชิงๆตักกุมิ ตาวิกะนี่ผิดเหมือนล่ะสุขะเอราจะพยาปุญญะเกิดสุขะโดกรมะพยาก็บลောက်ตั้นลาปั่วเตยาสุขะสงกันนี่ลาปุญญะพยาไตทุกข์หยอกไตโหวะไม่ยะมะนะโหวะตุ้ยเยพอดิเวอี้หันสุโกเปผัดจีละ เบี้ยนี่เบี้ยตัวเบี้ยนี่เบี้ยตัวนี่ไรตัวนี่ไรก็ตะกอนยันห่อมูเล่นเล่นห่อนี่เล่นกองเล่นห่อห่อน่ะไอ้เนี่ยทาตนาตะโกฉิโลกินโลจีญญโลสุอ้วนลาปิ๊ดบะยุทธะก็ลุเตกุโรนี่ก็แลไม่อายเลยสุขกะเนาะเทวดาโดอุสุเนาะอเมราชะเจ็บไปแล้ว ชาเบกีอุสุเนาะอเมราไต่ไข่ในตะทานะตะธรรมะก็คงไม่ได้กีตากีริอะยะมิตเตยะเนี่ยโบมสกะဆိုတဲ့ยะหัน2ပါးကောင်းဆောင်เนี่ยยันတော်တွေ900တနေ့လုံးသူတို့လွှမ်းမိုးထား ဘာလဲလောက်ကြလဲအရေးလဲတော့တယ်ဖဲလဲရတယ်လမ်းမစားလဲလွတ်တယ်။
ညညညောင်းထဲမှာကပွဲတွေလုပ်ပြီးတော့မိမတွေနဲ့အဲ့ဒီဘုန်းကြီးတွေတွေ့ကအေကတိကြီးတွေဖြန့်ခင်းပြီးတော့ဒါကြဟေးကညာရအောင်ဆိုတွေ့ကမေတ္တိယဘုံမစကားဘန္တုတပည့်တွေလည်းမေးလိုက်တော့ဟဲ့ကျန်သိထားကြဒါတွေဘုရားနဲ့မောကလံကိုဥပ္ပဇေပြုပြီးတဲ့ရဟန်းခန္ဓာတဲ့ကိုရိုတွေပြာ အဲ့ဒါဒရင်ကြဘုရားကလွတ်လိုက်တော့သွားမင်းတို့တပည့်တွေဒီလောက်သိုးသွားသုံးချမ်းနေအယက်တော့ဖဲရညတွဲကညစာရိစာသိပင်နေဆိုင်ပါမေနေဆိုင်သီးသီးတွေပန်းနေရောက်မိမိချောတွေလာရင်လက်ဆောင်ပေးခိုးကြီးတွေလွတ်နေကြတာ900တော့ မြတ်စွာဘုရားကသွားကြတယ်မင်းတို့တပည့်တွေမင်းတို့ဆုံးပါဆိုတော့အဟိုကြခေါ်ပြီးတော့တရားဟောတာဓမ္မမှာနန်းဖို့တာရိပုတ္တရာလည်းပြောမရဘူးဘဂဝန်လည်းပြောမရဘူးနော်ထုတ်ပြအဲ့လိုတွေဂျုံရတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရေပြောမရဆိုမရဖြစ်ကုန်ပြီဆိုတော့အဲ့ဒါနင်ထုတ်ပါတဲ့သွားမင်းတို့ရွာမနေနဲ့နင်ထုတ်ဆို ဘာလို့သွားမလဲကိုယ်နဲ့ကိုယ်ဟာကိုယ်ကြီးပွားနေတာအဲ့ဒါဆိုရင်ပြိမ့်နေဆွဲထုတ်ပါဒါတော့စားရဲပဲပေါ့အဲ့လိုခေကြီးမှာဖြစ်ရတယ်ဖရာဆုတ်ကဆုတ်ကဟုတ်လားကိုယ်တွေမှာရှင်းသောင်းတဲ့အရိမေတ္တရာပွင့်တယ်ဘာရှင်းသောင်းလဲမင်းတက်တဲ့ရှင်းသောင်းလားပြန်ဆုတ်တဲ့ရှင်းသောင်းလား အဲ့ဒါလေးကိုဘယ်ပါဠိတော်မှာမှာဒီပါဠိတော်မှာမပါတဲ့အတိတ်ပဲကိုအဲ့ဒါပတ်တာ။သာအိမလာကံသတိဝကံသမာရကံသဗျမကံသသမဏဗျမနေဘဇံသတိဝမနုသံဗျာပိညာသစ္စေကတဝပဝေဒိတတိ နေတ္တပိအဟံဣတရဟိယခုကအဖျားပွဲသလိုပေါ့ကွာဣမံလောကံသတိဝကံသမာရကံသဗျမကံသသမနာဗျမနေပဇံသတိဝမနုသံဗျာမိညာသစ္စေကတဝပဝေရိမိသောမံသောဓမ္မဒိသတိသူတရားဟောနိုင်မယ်အဲ့ဒီဗျာမေတ္တရဗျာ အာရိကလျာဏအစတိုင်းကောင်းတယ်မေဇေကလျာဏအလယ်မှာကောင်းတယ်ပရိယသနာကလျာဏဆုံးတိုင်းကောင်းတယ်အာရိကလျာဏတိသီလံဖို့မေဇေကလျာဏတိသမာဓိဖို့ပရိယသနာကလျာဏတိပညာဖို့ပါဘယ်နာမလဲမသိဘူးငါရထားတာလေသာသနာ့ပဏ္ဏ ကောင်းတယ်ဒီအဖွင့်တီကာမှာထင်တာပဲသာသနာ့သာပဏသီလံအာဓိသာသနာတော်ကြီးအစပါတယ်သီလသာသနာ့သာပဏယုတ်သီလံအာဓိသမာဓိမေဇံဆေယုတ် ပညာပရိယောဒနာအဲ့ဒါအာဒီမေဇေပရိယောဒနာသတ္ထအနေဒီပဲနဲ့ပြည့်စုံတယ်အသပြည့်စုံတဲ့ပုပ္ပဝေချတိဆောက်ပုံကောင်းတယ်ကေဝလပရိပုန်ံကျေတာ totally perfect ဟာလားအလုံးစုံပြည့်စုံတဲ့ဓမ္မပရိသုတ်တံတန်ရှင်းတဲ့မြတ်စရိယ ဘုရားကအကျင့်ကိုပကသစ္စတိပြလိုက်မယ်။တေတ္တာပါဟမေတရဟိယခုကငါပြလို့ပဲပေါ့ကွာ။သာအနေကသဟသံဘိကုသံံပရိဟရိတတိ။ယန္တာရီထောင်ပေါင်းများစွာကိုသူအုပ်ချုပ်လိုက်မယ်။အရိမေတ္တယသစ္စာဘုရားခေ Thank God.
Okay. Ingri luli bali ne pa phaji. Hundred five gasa pa, no? Now, Doga, there's a thought. Dilo Adwini will walk out to these beings. Dilo Rema, Dilo Adwini, Pola. As a consequence of our evil deed, Naraya Magamuri, a Jose Chow. As a consequence of our evil deed. Maro pure magamuri juse cha. We have suffered. Dorere doga pikejabi. There's a heavy loss of our kith and kin. Do a sweaty muri a gono, but been heavy loss. A gono social, pipiaco bi. And it will be well. Did a lawyer a gobby here. If we were to do good deed, Kamuri ma do loa meso, you know, that they come on me. And now, Yahoo. What a good deed shall we do? Let us refrain from taking the light. Taking the light so that killing the living being. They will perform the good deed. Kamurigo, Bafang, Pujalime. And consequences of a Bafang, such a good deed, Dilo Kamurigo, Pujunya, Juseja, their lifespan, Dreya, that will expand, Pu Biroshila. They are physical appearance. Yose Engari never will be improved. Kaunga. Yose Engari to Pola. When they are lifespan, thus expand and their physical appearance improve. They Dalashi, Yule Kaunare, Kama, sharing of those people whose lifespan is a 10 year, sharing that they share Luduye. Nadamiri children. Children, Surakada, will live Pasa. Will live for 20 years. Ninde said, they shall live. Vehu. To them, this thought will occur. Ha, Seguri Polaja Vyambi. By virtue of the good deed, Gaune Amugo Chen Donye Dihudo Dila Jiao. Our lifespan has expanded to a Deshila Vili. We have improved and physical appearance, Yosene Le Gaula Vili. And it will be the individual be well. Dase Chen Gaume Gua. If we were to perform that more and more of good deed. Kamuri go poe poe jaya in a coma. What good deed should we do? Belo kamu muru do loya male.
Let us abstain from taking what is not given. Bala. Arida dana shonja bagonsu lobogwa. Let us abstain from sexual misconduct. Bala. Tamidu bisasara shonja bagonsu. Let us abstain from, Bala. Tell in line. Mudavara shonja bagonsu. Let us, Laila, abstain from speaking maliciously. Yanta zaka, gunde zaka, shaunja bhagamsu. Let us abstain from using harsh language. Yanta yaibhyara zaka, shaunja bhagamsu. Let us abstain from bharala, engaging and fry bula top. Attention, the Gari, Georgia, Machanda, Bagonzo. Let us give up. Solo Jabagonzo, Basolo. Covetousness, Bale. Visa. Ilwe. Bale. Yabara. Wrong view. Visa, Didi. Visa, Yabara. Visa, Didi, Digu. Shaunja, Bagonzo. Let us give up. Shaunjaya, Solojaya, three things. Dogu, namely, the pa, Bobene Velas, Arvayaga. Bobene Velas in insect, Arvayaga. Narugu. An originated passion with my lover. Now, Mesarama, homosexuality there. Erari Shaunja Bagonso, Hadviri Shauneda, Balido Goma, Piala, Samaras Luta Bida, no? Let us approve our duty, filial duty, to our mother and father, Viva Jiva Dejinya Bazo, religious duty, Vada Ijiva Dejinya Bazo, show reverence and regard for the elder of the family and clan. Vida Zurema, Murema, Chidurego, you did this, Sanja Bazo. And it will be well for us to perform such a goodie. Did a come with a view and do they come up? They will become dutiful to our mother and father. We might have a jewel delivered through Jinja to our Samana and Brahmana. They will show reverence and regard for the elders of the family and clan. Amyore ma chido pogure gole ayude puja. They will perform such a good deed. Eri se ne danga luri hali. Eri lo kaune muri go jenjali me. By virtue of the performing such good deed, dilo kamuri go puja ne dweja. Their lifespan will expand than the Drushilalime. Their physical bearing will improve. You see, in our relay, Kauna Lime. When their lifespan thus expand, their physical bearing improve. And they see you show Pilajari to come. The children of those people, any Luriye Khaliri Hagi, say, Nay Nama Siri, Luria Momo, Nene said, I only repeated the Khaliri Hagi, Babila for 40 years. The Lizard, Tasha Padi Binjai, Lizard and I did that. Tari Shop Yoga.
ตอนนี้ชอบเจอตัวเองเอ้อเบจโชชะแน่เลยสรุปอสงเลน่ะไปจิเลยติจองติจองตองจองลีจองไอ้ลีจองหาจองนาลีไปจิเลย The maiden daughter, Amyodami Bhugalimya, of those Tuludu'i who live for 80,000 years. When they are 500 years. ยอดจ้ะแม่มาดิเล็ดถ่านน่ะไม่อยู่เลยไปหันเดียร์ยาฮะกูอ่ะไปอ่ะจะลงกูเปล่า100ดอลลาร์ชาเลยนี่900จ้ะมาเล็ดถ่านมั้ยเอามาพูดลูกก็เลยยี้ถ่านเนาะตรอกพูดลูกเนี่ยเนี่ยผัดจิ Description of the progressive increase of the lifespan. Lifespan of the 80,000 years. According to the commentary, there is a process of the lifespan. Expansion goes on and on till it reaches. Lifespan of and phala in calculable number of the year nga pyo da tui da me dan thi tet daw in calculable number ma yin nai ne dan ba dan ko the sia ran thi tet daw ba le de a sin khe ya then any now ja da the process of a recession of the lifespan. Luria Dunedi and the Anesirama Yanni Bidoma began again. Lavyavi. And it reaches a lifespan of the 10 years. This year I got a Yambia says, Lida. 10 years, any time you got here, you don't know. This year I got Sela. It is at the point when the lifespan is 80,000 years during the process of recession that even mentioned. And then she thought that mom, Padele, Midiya Paya, Vinka Raja Mini Pudelu, even that even mentioned. In the next and subsequent paragraph, Buddha appear only in the period of a recession of the lifespan. Never in a period of the expansion of the lifespan. Never, never, no? And then, do the
काला खेजी माँ बेडो माँ भैया मपुन बूरे अदे डांचिया से ने एकारु प्योरा डालिया काम यूने बासे मोना यानो These are people whose lifespan is 80,000 years. Yeah, we know 80,000 years. Dead by the thousand, shit down mohobu, chalade shit down. And if who knows shit down? Well, there are only three kinds of affliction. Yoga, don't you? They got a hunger. The Isar Hangar Irama Barele Sluggishness Dharasam Jira After me Namira Barele Age Agent Ore Any game of yoga Dabesi Tamesare Siamon Comedy in the Tamiji Samajibu My being as a Jesuit is not being. Yoga Dabeshi. This is a condition of the Jaburipa. This Jaburipa is the idea of the Chiniha will become. Rich. Kalari Mutatibium. Prasvara Chueva Machanda. Villages. Town. Raya City. Erari Hali will be Chemya Majasi Gara Lego Bionara Pira. Babila. Will be. Will be so close. Agalo TD Sasa Nini Kakadi Piko. Within any Namudeva Janema, flying in distance of the Kokare, Kokare Sara, Jeji Mohu, Chepokali, Chepokali, Debiana Bekware. The Mune, the Mune, Jama, flying distant, Yangame, and Edaha, Jeji, the Yamaho, Kokare, Cheng, agreed to come, Yana, and Rope, Shiro, Muri, Lady, Hisa, Begu, and then that. When men will live for 80,000 years, Nuri, Nisim, the Shedong, the Shedeke. Whole continent. So what if I join you the cool on that? Whole continent, hobby. Whole continent of a jamburiba. So what if I do you know, Hali? Will be teeming. Teeming so that pitch at you. Teeming so that pitch at you. Teeming with the people. Barina Pijan. Barina Pijan, Nimre. With a beaver. Lurina Pijan, Nimre. As to have a empty space. As to empty space. A Janama Kualakli, like a jungle. Thickly Uba. From with the reed and grass, mieto, judo, chondo, every doggy in the man, miebende, chomene, ha, chepe, ne, the lube, lurene, a golo, picha, nili, man. Yano, ever that. When people will live
for 80,000 years. Lurinishetamdeshirekhamate, city of Varanasi. Varanasi Miraji Hali will become Abhim. Hala. Raya city of Gitumadi. Tanguari Namago Yudha. Gitumadi is a Miraji Pip. Raya city, the mini Miro Mohala. Very rich, very prosperous, along Trewa Chandra Muji. Thickly populated, Louis XI, Kono Cheta, with the people of all races, Lumurine, Lurine, thickly populated, Louis Cheta, a city of Bondias foot. Dabi Melo city of Bondias foot supply. Call it. Dabi Melo share of Omine, Bondias foot supply. Asasa Rada, Janue Bari. Dabi Melo, Bondias foot supply. Yeah, your pinny, twinny, the Mujiba. And guardians of the food supply and provision. Supply top and provision big and Sasa is big and wing on it. Sasa Yanwini big at that time. Toga. When people will live for 80,000 years, Luriya Dhani Siddham Shireka, there will be 84,000 Tau. Mu Bobla. 84,000 Mu Bobla. Siddham Lira. I never did Mula 84,000. And this is Jaburiba. Jaburiba, my new bong shed on little ship. T shed on little, and I got dead thona. The Bagana bong shed on little. Lady bong shed on little. John bong shed on little. Woody my levers, Woody by my new bong shed on little. Hale shed on little, but I. Eh? My middle dig and I had a little thumb. And I'm going to research that probably shot. Bhikkhu, at that time when people will live for 80,000 years, that's your thumb and that's it, and you hear him. No? Will be 84,000 down in this Jamuriba with the Raya city of Gedumdi at their head. Amen. No? Gedumadi is a man named Yiga, a chink at Fibido, Mu Yam Bong Alam Blood, Shedong Lido, Silly Man. Yano, at the time, when people will live for 80,000 years, they will arise at the Raya city of Gedumadi. Gedumadi is where many people are. Universal Mona, Ne, Barada, Tenka. Tenka is where Senya Minya. Gedumadi is where Nasai. A kid of right, Tenya Dome, who will rule in righteous manner. The money Leonis are also their men. Lenin also their men. Four containing bounded by the four oceans. Belagi Legun and Benjadar, Johnny Legion of Osura.
ကျွန်ကြီးလေးကြောင့်ကိုကွန်တင်းနေစရတိုက်ကြီးလေးတိုက်အုပ်ချုပ်တာရှင်းအောင်တောင်းပြောပစိဘေးအတ္တလန်နဲ့ရှင်းနေတော့တောင်းနေပြောကအာတိအန္တာတိကနဲ့အာတိအဲ့ဒီဘုရားကြီးလေးစံပိုင်းခြားထားတဲ့ကျွန်ကြီးလေးကြောင့်ကိုအုပ်ချုပ် The Gongara of the All Four. Yanduri Alago Aune. Promoter of the Peace. Nyanyayi Gudi Saude. Peace and Stability. Nyanyayi the Devi Tinye Ishanye Gu. Pisere, Tupwasere, Minipo. In the territory, you know you are there. Yin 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 yin. The processor of the seven presence of the treasure. Yerana konapagula paina. He will possess these seven precious treasure. Di yerana konapagula paina po. And I got a free treasure. Vale. Yo. The elephant treasure. Horse treasure. Gem treasure. Queen treasure. Eric Guema. Now got S. Mabau. Guema. S. Mabau. Maybe I'll be up here. Middle, middle, middle. Queen treasure. Maybe I'll be up here. Dear baby. Bit of a balance, you know. Rich bean treasure. Wow. The tea. Seven Ali Kunagumya Gala. Elder son, treasure, Daji Yerana. The king will have more than 1,000 sons, Dari Tatao Joshime, Erija Masizazi Ali Pico. Daji Yerana Lubio Biro, Dari Tatao Joresoro, Tatao Joro Dari Pelerugia, Wiza Dari La. They get to look with a weird headache on the land. That of my center, mineral says, Tell her, Mama, Jerry went down with you. No? Maybe I'm the young, not the young, willing. I don't know, yeah, my boy. That's a deep way, maybe I'm the tongue of Shima Bolo. Since I'm the Ali Pickle Billy. But now the other way also they are in a charm, any mania. No? Lono gang any pity. The king will have both the 1,000 sons, all brave men of heroic feature, taking on the Yegon Tajiri. Even to conquer host of enemy. Yandu said that on Nang Swan Shira Tan. He will justly rule the Yana Oshoda over the earth. The Gabami Yu to the extent of the it is ocean boundary. Belarine Bansha Dare, Digavajigo, do the Diane Osho. He conquered, heaven conquered, territory. Nemirigo Akono, Omianenyama, not by force. Lenin, a danger, they may be the Omianam, hopefully. By force, by hope. But. He conquered the territory around the world.
by barele righteousness taya ne liyo ji so au mien da phit ba de no era dina le ma yat tha me de ya buddha a chang pali ne ne le phat pi shi lai jo da yi no And I'm left here as a conclusion. Phoebe, your call. The Masayari, Aunyane, Aung. A big one that he go long, Aung. No? Little Janji. Papu. Go do that, Ego. Dead, Aungne, Boguri, Little Janji, Papu. Don't yet the Maha, may be. Don't yet, may yet. And up, minority. Now, they get that bushy little boy, you know. Do puppy that, Gagone, look, mother. Okay, see you tomorrow.